usho fihliwe. Hey, uyasho phela fihliwe ukuthi hey, make Dlamini unifole nisamdzinyisa lehlathini. Uyalayeka. Wonke into lento ngemfati lo mthakathi lo. Kulungile Dlamini, hamba ubuyela khona. Mina ngesengeke ngisude ngakulutho. Kuthi le nto akusita ngako Dlamini. Angithi asisahloniphani sina. Sitha make ungilungisele kudla ngidle indlala seyidlala igogo. Mkhula. Obuye ukhathethekile yini inkinga? Eish. Hayi kude inkinga, ngikahle mkhula wami. Manje nje ngihlafunela amathambo enqondo. Ngalomkhonyana wami phela, mfaniseni. Hayi bo. Ucabanga ngale ndvodza yakho usholele ekucoshini. Kahle kwendekeni vele kini nobabili. Leyo hayi indzaba lenze ngeke ngikhona ukuthi ngikutshele yona ngoba yithe lenza. Wena awukathimiseli ngemshado wakho shema. Emshadweni inkinga dinyenti mkhula wami. Dinyenti. Le ngikubonele kunyenti. Awukathimiseli nje nakancane ngiyakubona nje. Noma ubeketela mkhula wami kumpi. Hawu, elomusa. Ma? Ubuyaphi ngalesikhathi? Bengisafuleni nambali manje. Mbali futhi. Baba wakho utakubulala. Wena batakukhunga. Kama ke ngiyaxolisa ngisaphinza. Angeke usaphinza. Angeke. Wena. Okay, akunankinga. Ngicela ukuthi uyongibasela mlilo ngizopheka uyamati phela uyihlo ukuthi nasekalambile nemsindvo kabi. Ngiyaxolisa make kepha ngicela ungamtsheli baba. Angeke ngize ngimtshele kodwa ngiyalo hamba ulungisa tinkuni. Base umlilo nje stopheke. Mkhula wami. Kahle lo mfana bhuti kulamalanga kwenzakalani ngaye? Ungayisho ekhanyisini. Ungayisho nje leyo ungayibani. Hayi mina angisamkhanzisisi kahle. Ngoba baba wakhe nakangathola. Awufile. Singilabafile nje thina, singilabafile. Hayi kungcono nje kube imfihlo yethu lo ngoba bhuti utambukisa ngebantu phela ngosibiya lo ya. Ungayisho. Ungayisho le nje nakangathola. Kuphelile ngami. Uphelile tawuthiwa mina ngigcina imfihlo la ekhaya. Akube imfihlo. Umcondo lomuhle kabi lo. Akube imfihlo. Bafana bemutfo. Hawu, okodwa mngani wami. Awu, khona. Lamba njani? Kona ngiyaphila. Ngiyangikhathela. Wahlala wedwa mngani wami. Wonde njani? Angathi ngakutshela kanjani lenzaba sikhona angathi. Wathi ukhathatekile nje mngani wami. Bona uqinisile
Yini manje kwende njani uzenhlweni lobuhle? Hayi ufole ngalendzaba yami nalomusa. Kumbe ngibani lo mtshelile? Ngoba phela abantu bathanza ngena nizabadebala. Leyo sikhulu ngabe kunemuvu lamtshebe ngitozama lokuphika uyayibona lendzabe ngiyosibonela namhla nginalomusa usibonele utibonele ethini lapha ehlathini ekuseni. Nanya lo nyamangala mngani wami. Yeah. Kwendekeni? Kona kubi ngesikhathi afike lapho sikhanze esibhizi siqoqela. Ufike wasusa umsimvo kwabese sekuyashaywana lapha nami ikhanze imbama. Usho Bona kuhlekisi sikhulu akuhlekisi mngani wami kubuhlungu. Esicobolo. Ilehle kusabo sikhulu. Usho ukuthi ushayela bombatana. Sikhulu kwala kuhlekisako. Sikhulu kunekuthi ungivele njengemfowethu wakithi. Kunokuthi ungivele. Ungiphoqile Sicobolo. Sikhulu yamathi lobu. Ushaya njani yena? Unengalo mvombatana anginankinga ushaya njani? Maye awutshele mina. Ushaye kunalo lomunye lapha. Phambi kwakhe cabanga ihlazo vele phambi kwakhe kungako ngibe ngikwade kakhulu Mngani wami ngiyaxhasana kungazi. Yebo. Kunjani sisi? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Awuhlale phansi. Hawu tata. Yenzaba lo sikoni wakho lo. Sonzela ngala ngihlale phela nje. Ups. Yenzaba lo sikoni wakho lo seswasibiya. Ngibani ntombi eligama lakhe? Usho ukhanyisile. Yenzaba hlalalele. Utatfele yini? Uyamake. Livila kabi. Livila phela ngiyolenzaba uphelelo namenvo. Nginobuvila bakhe. Ngeke yenze. Hayi ukubi sisi. Vila kabi loyo umathi. Unebuvila mina vela sengisaba phela nokukhuluma kusibiya ukuthi sengiziniwe. Bona yena imvutsi yakho nayo leyo. Awuthi uyakhuluma but akulengisa. Unjani phela tsatse wami? Ngiyaphila. Manje namuhla phela utengatiphi ngiyakwazi ukuthi wena ungafika la? Yetsatse. Lela ngikubona itolo nangemfuleni. Unemanga. Lokho. Akamcetsi kufihliwe. Uthini? Bekafuna kumudla ngematinyo. Uthini wena? Bekafuna kumudla ngematinyo. Manje utheni lo fihli fohle? Fihliwe uthe kapheli. Batawuphuma babukele bomakhelwane, batawuphuma babukele. Uthe kapheli satochubeka. Hayibo. Yetsatsa sengihambe besicobolo bafuna kudla lekhaya. Uhambe kahle. Manje mngani wami mina ngihlale ngikutshela muzi ukuthi wena vele ehlukana nalo mvombatana. Ngiyazi khona ngiyakuva lokho yathi ngiyayini. Yini ngeke? Lo musa likujupayi isikhuni lo musa muhle uhlakaniphile. Lo buhle ngiyakuthanza umsimvo. Akasangikhulumise kahle lo buhle. Vele uthi lo buhle vele akafuni ukuthi ulehambelana nawe vele makukhulunywa ngasicobolo. Phela yonke indli yema. Usuyabona ukwenzakalani? Uthini umbono wakho? Canga singente njani? Mina le ngedulu kwemandla sicobolo la ngicabangise sikhulu ngicabanga ukuthi wenda njani mina hayi na ucabanga njengemuntu ucabanga singente njani njengemngane yena lahla ukulahla kokubili kwebantu ukubili ulahle ngiyamthanda lo musa ulahle wami yabona ngamane ngilahle lo lesikangishaya ngembamba lo esicobolo ngicabanga mina ukuthi asesijike siyobingelela nje sitihambele manje usho ukuthi sihambe sibuke lamahlathini phela singaze sihlangane netinyo bona kusuka ngiyadingela namuhla kude lengikupholako yathi asihamba sibone asiphume sibone kusenza njani sasiphume lenzaba yokuthi sizokhuluma ngabo lo musa lo buhla ngikhathele ngathi ama ubuya phela uzoshaya imbombatana lenzaba yami
Babe. Wangibuka ngaleliso leli. Kwenda njani? Ungahlala ngakubuka. Indzaba tenikhala ngigqwele lonke leli vele. Ngihlale ngakubuka. Tekhala lakho. Ngisho lona lelami lela kaSibiya le. Wonke lo muntu kulesigosisi ukhuluma ngale khala lami. Hawu baba kwenda njani ukhuluma ngani mina ngathi lutho? Wena uhlala netimfihlo la kule khala lami. Uhlala netimfihlo la. Mine babe. Lasibuya ungathi ngibuya le kulomthakathi zwane itolo lokho la ngikhona khona ngikwate ngiyanuka la ngikhona khona Baba ngikwate mina ngathi lutho mina yangisukela lo mthakathi loya usomthakathi loya ongcelela baba mina ngathi lutho mina ngihlelela la ekhaya nawe uyakwathi akangathi ngumlungisi mina ndomlungisa loya akangathi okay ngitekele phela takazwane ngitekele akangathi loya ngifika le ngithola ukuthi lo musa lo nalo mthakathi bebahlangene elihlathini lo musa wami ngeke akangathi lo musa wami uhlanganaphi nemuntu lomdzala ngumlungisi mina bangiva ngendzaba kulesikhosi lesi ndamlungisa loya kodwa mbuka la angidlali mina uyangathi babe uyangathi nawo babe mina tambuka angangithelele umfati uthi nanyalo angithembi ukuthi lo musa wami uhlangana njani naso wona yathi lenzaba mina baba mina ngathi lutho uyangathi ukuthi ngihlala la ekhaya nginzawo lasibi bahle babe kahle ngase ngimatshe babe mina ngathi lutho uyathi ukuthi mina ngihlala la ekhaya nginzawo mina nyona wangiphuthi uthi ugijima futhi la kahle phela la uthi ugijima la kahle babe loya lo mthakathi loya nemfana babe asilungise kahle phela lenzaba ngayilungisa kahle phela ngayilungisa kangathi webajaha sathi make dlamini Yebo mfana wami. Wabuka kuvumela make kwenta njani? Hayi uyathi Nkosi yami usowutivile tindzaba tonke ngibuya ngala kaMbolofit. Ngiyobuya kuyolungisa tindzaba talapha ekhaya lami. Ingabe ulitholile isito manje? Ngilitholile baba. Angijabula ukwathi lokho manje. Ngiyabonga baba. Ngibongile nami manje. Nambe kahle. Ngona ngiyangijabulisa kepha lenza inhliziyo yakho la ikhomba ngakhona yangikhona Kona uneliphuzu lapho wena mfaniseni ngoba yamhlite nje wathi ukuthi ithethe lo mfana kaSibiyele bathi ngilumusa hayi ikhona lapha mngani wami afuna ukucambela amanga sakhuluma ngalomusa mngani wami uyamkhumbula umdlalo besidlala sakhula ngona umdlalo besidlala iminyenti usho umphokolo usho lowetinduku mina mngani wami usho lokugalagalana lo ya lokugala mngani ufuna sowuphinda asahambe mngani so ukulimala utawulimala awungadasha wena ngiyakhomba asahambe ukulimala mfaniseni ukulimala Engizabe ngikwatisa kabi ekhaya sukum akunankinga baba yakuyekela boSibiya sangibani ke lo Feleba hey Sibiya ubuyile futhi Sibiya ubuyile futhi yakhulekela ninjani phela sinjani sinje nje umbona yini lengaka longinyanya yona Sibiya fihliyo ukukhutile mfati akukhulunywe noma umile so kumele ngente njani ungakangitshela ukuthi ngente njani akukhulunywe noma umile fihliyo phela mina mangifika la kuwena wena ngolo kumele ungingamukele mara wena kungena nje ngumokela kakho la kungasenzula wena lesigosi lesi ngiyalisodo ngihlola kuqale kwafika lo mthakashana wakho itolo ufuna ukuthi ngiyakweya nedwa ufuna ukuthi ngiyakweya Sibiya namhla sengathi uyakubona izinto longento isatona fihliyo mina ngifuna wena ngifuna nje kutobona nanga umfati wakho la fihliyo ngiphuthi ngiyazupha ngihlale enzanyeni usidzimu lapha emuva kanti Sibiya inkinga yakho yini silwela yini lengaka Sibiya ngoba mina fihliyo ngisiyasukuma
Ngiyasukuma Fihliwe. Sibiya wena ubuthi phatha kahle Sibiya. Fihliwe ngiyasukuma. Ngiphathe kahle. Fihliwe ngiyasukuma. Babe, kahle. Hlukane tindzaba. Lekelela. Hlukane tindzaba. Nomyeni wakho lo. Ngiyamdzimula lo. Nyalo mina uthi dzim. Sikhulume. Batanibuka konke lo. Lo muthi lo wona lo. Makubuka bumakhelwane. Hayi. Lo. Nawe Fihliwe phela Akangathi lo. isikhathi. Hey ya. Bona babu. Sala nalabantu bakho. Hayi. Ngeke mina. Angongithelele mfati. Ngongithelele uyini? Uyini? Makhelwane sebaphuma phela. Wena. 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 Utawugijima phela la. Utawugijima la. Makhelwane sebaphuma. Uyini yena lo? Sekwendekani la ekhaya? Kungasa la ukukhala mgcwala abathakathi. Yabona lo babe lo. Hayi. Kuso sonke lesigodi lesi. Uye nje umuntu engambisi. Abe namake wami ake ningekeleni ngoba ngiyamthanda ngakhethela yefana lengoma lena ngifuna kusemshado nami ingasali. Hawu mngani, sofuna kushada yini wena? Hayi phela mngani, ekugcineni ngokonke ngidawushada vele. Uyabona? Ngiyakutshela manje wena ufuna ukushada? Cha mngani mina emshado wanyalo ngisasemncane kakhulu. Angisho mina ukuthi ushada kusasa lo muzi. Uyangiva ukuthi ngithini? Kodwa kusasa ngigcineni ngokonke ufuna ushade mngani wami. Lapha nyalo ngisasemncane nje. Hayi emshado angisengayicabanga. Hawu. Ngibonani ngemehla. Yabona sikobolo mbana babe Nkosi yami. Lokwenta njani? Uyalona lisuku lenu. Kwenta njani bhala yini ngawo? Kanjani kuyaphi? Uhlangana nathi nje la. Kunje ubhayela unjani? Akafuni ukukhulumisa nomkomyeni. Usoyamkhulumela. Yebo. Yini kani ngawo wakithi? Yena phela hlukana nalomumba akakuthandi ukuthi uyambona. Akangithandi. Buka, kubuya kuthanda ngabe ukukhulumisa. Awu lo musa kunje ubhayela yathi imndeni wami ungajabula ukuthi ube ngumagodwa lapha endlini. Yesitoba. Nawe ungajabula. Ekugcineni ngokonke ngidagcina ngitshela babu wakhe mina. Babe sibeyo yamati. Kahle mbali mzathu awufuni kungiba ngijabule kwenda njani kani? Jabula leti indzawo sicobela uphume la kulomumba. Umvulo munhle lo mvulo. Kahle umele kufana lisoka yini ngawo lo muntu lo wena mbazi? Yini? Yini wakithi? Sitake sive. Lo musa. Awu. Ngijabule. Thanzi lo mumba sicobela. Akadendisa lo muntu uyangithanda. Sikhulumile ehlathini mina la lo muntu uyangithanda. Hayibo. Akuna ngihamba naye kepha ngidamfana uyathi. Ndakufala uyeva lo. Galangiphi. Hayi phela lo mfana uyangithanda nangendlela bekangibuka ngayo bengibona ukuthi mina naye sidalelo Nje ngidlule nje nami ukuthi khona mali edlaleni. Hawu, ake dlamina ngekho. Kuphila ngathi. Sokotho nelo thambo